Makũlyo manene oyu nĩmelekele kwĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũonia mĩtũmĩĩle ya ilovia kuma silikalĩnĩ nene, na ĩndĩ kĩĩ nĩ kũatĩanĩa na livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ kana Auditor General mwakanĩ wa 2022, 2023, livoti ĩla ĩnaumie kwa kaũnti syonthe sya vaa nthĩ ya Kenya na kũandĩkwa ĩvukunĩ yĩ mwanya kana Green Book. Kwĩanana na livoti ĩno, nĩ kana kaũnti ya Masakũ nĩtũmĩĩte kĩmanzi kya silingi bilioni kauta, na ila itesĩwe itũmĩkĩte kwa nzĩa syĩva. Ĩngĩ nĩyonanĩtye mĩĩvĩle ya mĩsaala na ũandĩkani wa athũkũmi ũvĩtũkanĩte na mawatho ma katiba ka nthĩ ya Kenya ka mwaka wa 2010, o vamwe na kwelelũkya mawalany'o ma ilovia kwĩ ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Masakũ, Boni Mũtĩsya, nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ. O tondũ ũnengetwe ũthasyo nĩ katimba ka nthĩ ĩno ya Kenya nthĩnĩ wa kĩlungu kya 229, livoti ya mbee ĩla mwĩki mũnene wa masavu ũnenganie nthĩnĩ wa mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 nthĩnĩ wa kaũndinĩ ya Masakũ. Kĩwango kya mĩsaala kĩla kyaĩlĩte kũĩvwa kaũndinĩ ya Masakũ nĩ mbilioni 5, milioni 5 na 66, ngili 708, 303. Na kĩwango kĩla silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ yaĩvie nĩ mbilioni 5, milioni 1 na 65, ngili 635. Kĩvathũkany'o kĩla kyumĩlĩte katĩkatĩ wa ĩsavu yĩĩ na kĩla mwĩki wa masavu ũwetete ta athũkũmi ma nzeve nĩ katĩkatĩ wa milioni 401, ngili 55,262. Nthĩnĩ wa ũandĩkani wa athũkũmi kaũndinĩ ya Masakũ katĩkatĩ wa mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023, athũkũmi ala maandĩkĩtwe nĩ 176, na athũkũmi ala maandĩkĩtwe kuma mbaĩnĩ ĩla nene, ĩla nĩ ya Kamba, nĩ 170, kĩla nĩ kĩlungu kya 96 ĩũlũ wa 100. Ĩla ĩngĩ mwĩki wa masavu onanisye nthĩnĩ wa livoti ĩno nĩ kana ngalama yĩ ĩũlũ ya kũĩva athũkũmi kaũndinĩ ya Masakũ. Mĩsaala ĩla ĩviwe yĩ mbilioni 5, milioni 5, 66, na ngili 708. Vala mbanjeti ya mwaka ũsu wa kaũndi ya Masakũ yavathĩwe mbilioni 11, milioni 9, 69, ngili 212,702. Nthĩnĩ wa mbanjeti ĩno, mĩsaala yoka yakuie kĩlungu kya 46.5 ĩũlũ wa 100, na ĩndĩ kĩlungu kya ĩũlũ vyũ kĩla kaũndi ya Masakũ ĩnengetwe kya kũũngamĩa mĩsaala ya athũkũmi nĩ kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa 100. Livoti ĩno ĩngĩ ya mwĩki wa masavu nĩyonanĩtye ngalama ĩla ĩtũmĩkĩte nthĩnĩ wa syĩndũ kĩvathũkany'o sya kũvikĩsya mwene nthĩ maendeeo na ũthũkũmi isionĩ sya ndũanĩ nthĩnĩ wa mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023. Ilovia ila syatũmĩkie nĩ mbilioni 1, milioni 400, ngili 609,381. Ateo ilovia ila syaĩle ũtũmĩka nĩ milioni 737, ngili 356,541. Nthĩnĩ wa ngalama ĩla silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ yatũmĩie kũĩva mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ mwakanĩ wa 2022 na mwakanĩ wa 2023, mbesa ila syatũmĩkie nĩ silingi mbilioni 1, milioni 851, ngili 25,470. Mbesa ila syaĩlĩte kũtũmĩka nĩ milioni 170, ngili 471,256. Nthĩnĩ wa ĩsavu yĩĩ, mbesa ila syaĩte kana kĩvathũkany'o kĩla kyumĩlĩte nĩ mbilioni 1, milioni 680, ngili 554,191. Livoti ĩno ĩngĩ nĩyonanĩtye ngalama ĩla yatũmĩkie kũũa mĩio ya kwaĩlya ũthũkũmi kaũndinĩ ya Masakũ kana assets nthĩnĩ wa mwaka wa 2022 kũvika mwakanĩ wa 2023. Ilovia ila syatũmĩkie nĩ mbilioni 1, milioni 387, ngili 309,122. Ilovia ila syavathĩĩwe kũtũmĩka nthĩnĩ wa ĩsavu yĩĩ nĩ mbilioni 1, milioni 669, ngili 211,333. Vaumĩla kĩvathũkany'o kya milioni 281, ngili 902,211. Ndyookie vaa mwambeni mũnenge matangi nũndũ yĩĩ nĩ ĩvũthũku. Nthĩnĩ wa livoti ĩno, na vau ĩtina, nthĩnĩ wa mĩlati kĩvathũkany'o ĩla yakwamĩte silikalĩnĩ ya kaũndi ya Masakũ nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu, ũtukũ ũmwe mweinĩ wa katatũ mwaka wa 2018, silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ nĩyanenganie kandalasi kwa waki wa vandũ va ene nthĩ va kwĩtanĩthya. Ĩndĩ wĩw'ano waema kwĩkĩwa saii katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ na mwene kandalasi, na matukũ ala mũlati ũũ waĩlĩte kũthela waema kũnenganwe. O nthĩnĩ wa matukũ asu, silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ nĩyaĩvie kĩmanza kya silingi milioni 5, ngili 543,547 kwa mwene kandalasi mbee wa kwambĩĩsya mũlati ũyũ. Ĩtukũ ĩmwe, mwei 11, 2018, mwene kandalasi ũyũ ĩngĩ nĩwosiwe nĩ silikalĩ ya kaũndi ya Masakũ kũmina mũlati ũyũ, vala ĩngĩ wanengetwe ĩlungu ya myei 5 no kana aminĩe wĩa wake. Matukũ 17 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2018, na matukũ 6 mweinĩ wa 12 mwakanĩ wa 2019, ngalĩ ya kaunti ya Masakũ yamwandĩkĩa mwene kandalasi ũsu valũa kana notisi ya kũlea kũmina wĩa wake. Matukũ 18 mweinĩ wa 4 mwakanĩ wa 22, na matukũ 16 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2022, silikalĩ nzaũ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ngavana ũla wĩ vo ũmũnthĩ yetĩkĩla ũkũlyo wa mwene kandalasi ũsu kwenda kũnengwa ĩvinda mbeange amine mũlati ũsu. Kwĩanana na livoti ĩno, mũlati ũyũ ndwaaĩsa ũthela na vai matambya o namwe mosetwe makonetye kũminĩĩa kana kũendeesya mũlati ũyũ. Kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.